siang kawan-kawan. Saat ini saya berada di tempat parkiran Gantangan Ronggolawe, SBS Sungai Bambu, Jakarta Utara. Seperti apa tempat parkirannya, kita lihat saja ya. Luas ya kawan-kawan tempat parkirannya Gantangan Ronggolawe. Seperti ini tempatnya. Ya. Ronggolawe Gantangan. Assalamualaikum, selamat siang sekian kawan-kawan. Tempat parkiran Ronggolawe Gantangan Sungai Bambu, Jakarta Utara. Jangan lupa subscribe, like, dan share.